pikir lu kan saja. Jadi metadnya baca, jadi metadnya bunga. Ayo. Udah nih helen tahan tuh, enkan nui kulitan keperiat itu cila hotin juga. Enak, ini mah tumpu nih helen nui kuli salah keperiat itu cini nyam. Tumpu? Enak jili nak ukar kalak kana barhe sere tuh. Pesingnya lagi tuh kok ke? Enak, ona tuh bang kana, ita duar bir hoi tuh. Nah anha kana. Amdo mau koi kana. Tuh tumpu aja yuk kali. Ah, itu kan buat ke Indo koi. Oh, amdo tumpu ingat. Hah? Jumlah sikit mungkin mau kerak-kerak itu jangan. Enak, abi tuh koi at kumpul kecil kecil berpantai kana. Indo ini kana tumpuin bahu. Enak cedem lagi amdo tumpuin. Oh, inda ada cili aja cakor. Huyu apa lam cakor kan gi? Cedem lagi ini aja cakor. In para aji perthom dulariya kan taye? Amdo na banga in kene perthom dulariya. Amdo banga in kene perthom dulariya. Amdo banga in kene perthom dulariya na. Bang kene ami do ini kene dulariya. Ini kene. Bang kene ini kene. Ini kene na. Ini kene para. Ini kene. Ini kene. Ini kene. Cup. Ayo di mah. Gila kok ya? Ini kena. Ini para gapa bahunya nih cala lagi. Lu ke cala ki, hade ki dode kanti ini kena. Ye em lagi kena rogan ni gapa bahunya nih cala lagi. Emang sana. Ina pichika kena. Ina aiben. Lu ke cala ki, ini hanari chudi kena. Mu ini hanari mudi kena. Mu ini hanari chudi kena. Ina pichika kena. Hanari chudi kena. Mu ini hanari chudi kena. Mu ini hanari chudi kena. Ina pichika kena. Ina pichika kena. Ini cala ki. Ini cetak gitu nyala nui bijli cetak gitu ya. Nim cetak gitu ya. Bere banyak cur kami aja bisnya YouTube ini ge bang. Wah cala ki. Ini orang tin dode kanti udah bahu sana kina. Raca aja orang bisa aja ke bahu sana kina. Ayo di mah. Enak inkin thia kenyan in jona khirki buri kin thia kenyan inya anju tu paran watolar ko anjam lekhan do chotol ko huluk buri ko happy nyama bin kana kopi udu ko Ena na phero ko ke dia kuche ni chong kada tu na chalai na और भैया को सब्सक्राइब डाल पे हिडिंग तब ना नुई दई नि हनारी बुढ़ी कना नुई दई नि हनारी बुढ़ी कना नुई दई नि हनारी बुढ़ी कना हनारी बुढ़ी कना हनारी बुढ़ी कना हनारी बुढ़ी कना कुड़ी दो नुई दई नि काफी लगा यार दुलर जाला गे